Teugadôh lakoe tanyoe Teungku taplueng meuseujid, hana peue dayah, teungoh malam uroe Jumat tong jak. Lakoe tanyoe bak binéh laôt kulét dak seutôt, bak wifi pat nyang na geuh nyan, bak pulsa nyan, insya Allah na geuh inan. Ha, adak meusangkira tanyoe Teungku ka harôh jiteubiet su, teusikrek roh takheun meunoe. Hai meusti tanyoe ban taeu lakoe teuh sab ban tatiek jaroe teungoh malam rak uneun, tatiek jaroe rak wie ban taeu wie uneun hana. Kan? Peue jaga teuh. Ban taeu ho. Nyang pasti roh tadong bak babah pintoe roh takheun meunoe. Harus ke mana lagi kini aku mencari dia kekasih hati, peue ka icok lé polisi. Lakoe tanyoe cit bagian peubloe-peubloe sabe keudroe geupuang lam beugantoe polisi. Teuka gadôh beugantoe polisi dak seutôt, hana geuh idéh. Tanyoe lam nuraka nyan ku geucok apui geupeuduek bak jaroe, sab, teuh geutot, hai pajoh. Pakon hai pajoh? Hana sakét jaroe nyoe hantom icok ata hareuem. Geucok apui geupeuduek bak aki, hana tutong geupakon aki nyan hantom ibloh bak teumpat hareuem. Geupeuduek bak punggong, biasa mantong punggong nyan hantom iduek bak hareuem. Sab, pat-pat nyang geutot bak badan hai pajoh, biasa hantom tapajoh hareuem. Geupeuduek bak pruet, aduh, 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 sakét that, sakét that, sakét that. Geutanyong pakon sakét? Rupanya di dalam péng desa. Contoh. Di dalam péng korupsi. Patôt geupajoh tutong bak pruet, rupanya uet roh pajoh. Hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan itu penyakit tamak. Nyan buleuen Rajab peugleh tuboh. Maka geupeugleh tuboh, Syakban troh nyoe peugleh hati. Rupanya tuboh beugleh, até beugleh, beugleh nyawöng. Dalam Ramadan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Doa geutueng lé Allah dalam buleuen Ramadan. Barô geutueng doa nyang keu tuboh beugleh. Dalam hadis matan Arba'in, nan deungoe mantong nyoe. Sidroe aneuk miet muda lam padang pasir idong, uroe cukôp tutong, ôk imeukeureupeue, ireuôh meucrok-crok ilée. Ibeuet jaroe aneuk muda nyan imeudoa bak Tuhan. "Ya Rabbu, ya Rabbu," ikheun lé aneuk muda nyan, "Oh Tuhan, oh Tuhan," teungoh imeudoa. Neukheun lé Nabi bak sahabat, doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Allah. Teukeujot sahabat, "Pakon ya Rasulullah, doa aneuk muda nyan hana geutueng? Seudangkan Allah neukheun, 'Ud'uni astajib lakum.' Ka lakée bak lôn, lôn tueng," kheun Allah, "tapi pakon doa aneuk muda nyan hana geutueng?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kulu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajaba lahu fihi." Atai pajoh lé aneuk muda nyan hareuem. Atai jieb, wa masyrabuhu, atai jieb lé aneuk muda nyan hareuem. Wa malbasuhu, atai sôk lé aneuk muda nyan hareuem. Ghudhiya bil haram, dia kenyang dengan barang-barang yang haram. Fa anna yustajaba lahu, bagaimana doanya akan terjawab, kata Nabi. Rupanya Teungku, meunyoe tapajoh ata hareuem, tasôk ata hareuem, talabô droe bak hareuem, doa hana geutueng lé Allah. Nyan. Maka ayat Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu," ci kalon lam Quran, Allah geupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Hai orang-orang yang beriman, kulu, makan olehmu, minat thayyibat, daripada yang baik. Peue makna baik? Halal. Yang haleue, baru wa'malu shalihah, beramal olehmu dengan amal yang saleh. Pajoh ilée geupeugah Tuhan, pajoh ilée. Maka peunteng that pajoh, beugét pajoh. Peungaroh that makanan tu. Nyang keujeuet teuh jak bak khauri, beujeumot jak bak khauri, pajoh bak khauri, pajoh ju beuleu pajoh. Pakon atai seudeukah gob ku haleue. Ata haleue nyan beuleu tapajoh. Itanyoe teuh seudeukah gob, hai pajoh teuh jak bak khauri ka lheueh bu i rumoh. Hai kupajoh bak khauri, hai bak korupsi, oh ma itam taun. Pajoh jih. Tanyoe udeb tanyoe Teungku singoh lam nuraka kan, geupeugah Tuhan lagée refleksi. Na tom jak bak ureuëng refleksi lôn, lôn jak hantom, tapi lôn kalon na bak HP lôn kalon meunoe refleksi. Neu refleksi nyan bak imat bak ujong aki cupet. Sap cupet. Na ureuëng watée cupet geutheun biasa. Nyang keudua, aneuk aki keudua, biasa. Keulhée biasa. Sampai teuk dudoe terakhir, bak cupet sinan tu, ulu meuridak-ridak keunan. Pakon watée cupet nyang peuet neuk hana sakét, nyang sineuk sakét pakon? Karena gobnyan bermasalah. Ikheun lé awak cupék nyan, "Oh, droeneuh Pak na lambung, droeneuh Pak na ginjal, droeneuh pulen Pak, bak tinyan, ci neueu kuteuga inoe sakét. Aduh, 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 sakét that nyan." Rupanya meunan nyoe. Tanyoe lam nuraka nyan ku geucok apui geupeuduek bak jaroe, sab, teuh geuteut, hai pajoh. Pakon hai pajoh? Hana sakét jaroe nyoe hantom icok ata hareuem. Geucok apui geupeuduek bak aki, hana tutong geupakon aki nyan hantom ibloh bak teumpat hareuem. Geupeuduek bak punggong, biasa mantong punggong nyan hantom iduek bak hareuem. Sab, pat-pat nyang geutot bak badan hai pajoh, biasa hantom tapajoh hareuem. Geupeuduek bak pruet, "Aduh, aduh, aduh, sakét that, sakét that, sakét that." Geutanyong, "Pakon sakét?" Rupanya di dalam péng desa. Contoh. Di dalam péng korupsi. Patôt geupajoh tutong bak pruet, rupanya uet roh pajoh. Tapi na ureueng watèe geutot sab bak pruet, biasa mantong. Geubulat-bulat, inoe pakon nyang bulat-bulat sab, geumat malaikat nyoe peue lé bulat-bulat. Peuriksa rupanya boh iték jruek. Geutanyong pane boh iték jruek nyan, ata bak seudeukah gob. Oh, patôt kan pajoh. Nyan kan. Maka bèk sampai pruet ubit raya meudoa bak Tuhan, "Ya Allah. Ya Allah, Tuhanku, beuseulamat iman keuluwarga lôn, aneuk-aneuk lôn beusaleh. Kamoe beuleupah u tanoh suci mandum, ya Allah. Tamong syeuruga." Al-Fatihah. Geutanyong malaikat, "Di dalam peue lam pruet?" "Péng korupsi." Kusipak, kutrom, jungkat aki ku langèt. Hai, ta ibadat meunyoe makanan hana göt. Keuna ci neueu tanyoe sigoe-goe, keuna sigoe-goe teuilhap-lhap, keuna mi ka teuilhap nyoe malam nyoe keuneuk meuratéb, nyoe lheueh seumayang nyoe keuneuk meuratéb, ratéb 1000, rupanya kon 1000, 100 han trok. Ban tapeuphon teucok bak meutabah, "Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah." Tujoh goe hana leubeh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Bobong tabah jureuek keudroe, iya bahru dia. Oh, ha, tamubuet di lom la ilaha illallah, bungong juta. Ha, ha, tameuratéb pakat makanan hana bereh. Iji meunoe ku, haleue ngon hareuem hai meusapak iji. Hana patéh. Geukheun lé ureueng tuha cék geurundong nyoe jameun that, ureueng tuha awai, yoh gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn watèe nyan, na teuingat neuh. That treb ka jameun. Dubna jameun mantong bah ubi keubu watèe nyan, u keungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Peue geukheun lé ureueng tuha awai, "Aneuk, minyeuk ngon ie han imeusaboh." Na deungoe kan? Minyeuk ngon ie han imeusaboh. Ternyata hari ini survei membuktikan, kon minyeuk ngon ie han imeusaboh, ie ngon ie han imeusaboh. Ie ngon ie han imeusaboh. Nyan ie masén ngon ie tabeue han imeukapak ngon. Ha. Droeneuh inoe ngon laôt tok. Toe ngon laôt. Nyan neutoe ngon laôt. Nyan ci neujak ju bak binéh laôt, nyang toe ngon laôt neukueh mon, bèk lhok ku. Ci neukueh bak lhok, bèk lhok neukueh, bak lhok. Meuteumeung ie tabeue, meunyoe meuteumeung ie tabeue neukueh, nyan bèk lhok neukueh lé. Nyang ie tabeue ie watèe, ie miyueb nyan meunyoe brat ngon lhok neukueh, ie masén meureumpok. Meunyoe awai meureumpok ie masén, kueh ju beulhok lom. Nyang pat na mon bak tanyoe pat nyan. Nyang pat lé ata Jerman peugah, wah bunoe lé Pak Geuchik, wah bunoe. Ya, ha, neukalon. Nyan 100 meter leubeh iboh. Artinya, pakon hana iboh 15 meter, hana itabeue bak 15 meter. Pakon hana iboh bak 50 meter, hana itabeue bak 50 meter. Rupanya itabeue pat bak 100 meter itabeue. Nyan meunyoe lhok lom taboh, meurumpok ie masen lom ku. Meunyoe meunan ie masen di ateueh, itabeue di miyueb, itabeue di ateueh, ie masen di miyueb. Rupanya masen ngon tabeue mantong han beusatu. Nyang na HP, ci cok HP buka siat lôn bri idin 15 menit, ci neutuléh bak YouTube Sungai di Bawah Laut. Neutuléh bak YouTube Sungai di Bawah Laut. Di Meksiko rupanya. Na pat Meksiko? Hana. Oh, ka palom Meksiko meunyoe dari hinoe lewat Ceju wék wie keunan. Di Meksiko, Teungku, pernah seorang penyelam watée nam lam bak punggong laôt, u miyueb laôt, rupanya di miyueb laôt na krueng ie tabeue. Lam laôt, ie miyueb nyan na krueng ie, nyan ban geupeugah Tuhan. Lam ie masen na ie tabeue rupanya. Ya, malah na ipeugah bak on the spot bak TV lôn kalon, na pernah iteumeung lé ureuëng lé di luwa nanggroe, Lam laôt nyan siblah sapeue teungku ie? Tabeue siblah, masén siblah. Kan? Lam laôt na ie tabeue, na ie masén. Meunyoe keunong bak laôt tanyoe lagèe nyan, ka cukôp mangat tajak u laôt teungku. Tajak, tatiek yue rot ie masén ikab surée, tabalah tatiek rot ie tabeue ikab bacé. Tawoe bacé pih na, surée pih na, reugak pih na, seupat ôn pih na, seungko pih na, yée pih na kan. Leungkap. Nyan kan. Meunyoe meunan masén ngon tabeue hana meusabat, hana meusaboh teungku. Meunyoe meunan haleue ngon hareuem pih hana meusaboh. Aci neukalon beuh. Meusti hareuem teungku meusambong laju hareuem mandum-mandum, hareuem jih teutat hareuem. Sidroe ureueng hana geumanoe junub. Ureueng hana manoe junub, ék na geuseumayang? Hana kan? Sidroe ureueng lheueh meujunub, hana manoe junub, pane seumayang mak. Ureueng hana manoe junub geujak aju nyang ban geujak meusaboh nyan. Ho-ho nyang geujak lam donya nyoe iseurapa gobnyan lé bumoe. Tanoh iseurapa gobnyan, batée iseurapa, kayée, naleueng-naleueng iseurapa gobnyan. Karena hana geumanoe junub, hana seumayang. Ureueng hana seumayang ék na meuratéb? Hana. Ureueng hana seumayang ék na rhah iék? Hana, iék hana rhah. Nyang keujeuet ikah nyang dara-dara, ka mita lakoe nyang na seumayang. Nyang hana seumayang nyan trok bak iék hana irhah. Nyoe, supir-supir moto nyang ka, ci deungoe lé, supir moto kon mandum bèk salah. Nyang supir-supir moto tronton, Kurnia, lôn kalon na nyang model meunoe. Ku kon mandum bèk salah, nyang bèk salah deungoe. Tapi na nyang model meunoe, ku suap teungoh malam ipeudong moto, uroe jih ka lôn ék-ék moto sewa. Siap ipeudong moto, taeu bak blang ipeudong moto, keupeue ipeudong bak teungoh rantô-rantô meunan, meuseujid jiôh, keudè jiôh. Itreun dak supir, itreun supir, idong supir. Nyang teulewat malam hi taeu hôi, ieu keudeh bak ban keudeh supir. Sa, ieu keudeh keunoe. Rupanya isiram ban ku bèk beureutoh. Hana ié bak jaroe ibeudôh ié jur ku. Nyan gara-gara hana seumayang. Meu'en bola lam gampông, aneuk miet muda meu'en bola, hék meu'en bola sakét that, iplueng ju likot bak u, isiram ju bak u dua goe, igok-gok, iplueng lam, arak reubah bak u igok-gok. Hana irhah iék gara-gara hana iseumba, ka meusambong. Ureueng hana seumayang, ujong hana puasa. Ureueng hana puasa, hana boh fitrah, ban hana boh fitrah, hana jak haji. Hana ju neukalon. Ban ka dosa-dosa ju meusambong neukalon. Tapi meunyoe ka peubuet ibadat pahala, teungku cit ka na. Ureueng sidroe ureueng geumeukawen. Meukawen meurumpok pahala. Teududoe geumeujunub, junub meurumpok pahala. Geubeudôh suboh geumanoe junub, manoe junub meurumpok pahala. Óh lheueh manoe junub geuseumayang meurumpok pahala. Lheueh seumayang na meuratéb meurumpok pahala. Óh lheueh nyan na meudoa meurumpok pahala. Gara-gara na seumayang ka na puasa, ban na puasa na boh fitrah, na, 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 na. Ini geumeusambong jureueng. Maka hareuem jih ngon hareuem imeungon. Hai. Neucok beusoe beurani saboh. Bu, ibu tahu beusi nyang gak takot-takot? Hai beusoe beurani. Neucok beusoe beurani, neuboh taloe, neuhu lam kawan beusoe laén. Ci neukalon, ci neuhu lam kawan beusoe laén. Nyoe ubé na beusoe ka iteugom keunan kan? Mata krok iteugom keunan, sikin silet iteugom keunan, baut iteugom keunan, seng ubat jamok iteugom, keurutang-keurutung bak beusoe beurani, taba laju beusoe beurani, beusoe-beusoe laén iteugom laju. Nyang seujenis. Aci neucok beusoe beurani, neuhu i sampéng kaca aqua, ék iteugom. Kaca aqua idong keudroe. Ikheun lé kaca aqua, ci teugom kèe, ci teugom kèe. Ijak ju beusoe beurani keudroe. Nah, neukalon. Rupanya kon seujenis. Nyang keujeuet hareuem neuku iseutôt ju hareuem. Aci neukalon lam gampông droeneuh na agen sabu-sabu. Nyoe contoh. Meusti na agen sabu-sabu, na ureueng piep sabu-sabu. Hana jak u meuseujid ku. Asai ka jeuet keu agen sabu-sabu, ban ka piep sabu-sabu ka u meuseujid hana lé, bak rapat hana lé, bak beuet hana lé. Beuet-beuet di meulasah jih hantom ijak, ka keunong sabu-sabu. Ya? Ya, neukalon. Cit ka han item lé ju. Ahli nyan keu teungku beungéh ju. Nyang keujeuet meusti tapeugah keu sabu-sabu malam nyoe, peue tapeugah cit hana ijak bak dakwah. Peue tapeugah kan? Maka teukeudi tapeugah nyoe, nyang tapeugah nyoe keu ureueng nyang galom keunong sagai. Jadi meunoe sang lôn tuan pike. Lagèe tanyoe tutong rumoh ku, brum, jibeudôh apui, rumoh nyan ka abéh isambui mandum lôn. Nyan rumoh nyang ka isambui nyan bèk lé rumoh nyan tapeublah, nyang keujeuet pemadam kebakaran keu ijak ku. Ka rumoh nyan ilèe isiram, rumoh i sampéng isiram, ka nyan. Siram rumoh i sampéng lé rumoh nyan bilet ma keudeh. Ka abéh ka ipajoh. Tapeuseulamat nyang galoi pajoh sagai. Meunyoe meunan, meunan lawét nyoe. Nyang ka keunong sabu-sabu jih peue tapeugah, bak dakwah hana ijak, khutubah Jumat hana jih peue tapeugah mah. Meuka u rumoh jih tajak tadakwah. Nyang tapeugah nyoe nyang galom keunong sagai, ya, aneuk miet nyoe nyang galom keunong. Mudah-mudahan nyoe keuh nyang galom-galom keunong nyoe, nyang galom ituri sabu-sabu, galom ituri ganja, galom ituri rukok. Tacok tajok bak dayah. Galom keunong HP. Jak jok u dayah. Aci neueu watèe trok u dayah, insya Allah seulamat. Dub na ramé ureueng bak dayah, bak dayah Blang Blahdeh. Meumeurukok anjik dayah Blang Blahdeh. Keucuali ka jeuet keu dewan guru, ka glah 7, ka glah 10 geuteumeubeuet, nyan barô na meuhi geupiep-piep rukok lôn kalon nan duek-duek bak kantin. HP lagèe abang nyan, ci tajak bak dayah Blang Blahdeh, rata bilék tatamong, taneu'eun na cok saboh nyang jeuet culok cas HP nyang na depan. Takheun iba HP habéh baterai keudroe nyang na pat icak. Keucuali jak keudeh bak kantin keudeh, bak gurèe keudeh, keudeh icah geucok ju HP-HP. Saban jih hana cuma main HP ka seulamat. Tapi meunyoe i rumoh teungku pane seulamat. Mangkeunan aneuk miet ubé ôk uroe nyoe han teungeut miet ka ngon YouTube. Cok ju HP saboh jok ju keudeh layon inan layon inan di ma pih hana ubat laén ma pih ngon nyan lalé, aneuk pih ngon nyan lalé. Kiban aneuk buka ma? Hana jalan keucuali barô seulamat tajok bak dapu droeneuh. Aneuk hana deungoe kok ka hék tapeugah droeneuh gob peugah bak dayah droeneuh bak dapu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, ya, buleuen Rajab peugleh tuboh supaya ngat geutueng doa Tuhan. Jadi dalam buleuen Ramadan beugeutueng doa. Hai mi meutuah, peue keulebihan malam nisfu Syakban nyoe, ya, ci deungoe. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir geuceuritakan Nabi Isa teungku bak teungoh malam geuteubiet lam seupôt. Seupôt that-that. Keumudian Nabi Isa geujak lam seupôt, teungoh geujak-jak nyan geukalon lé Nabi Isa ateueh bukét na cahya putéh. Bulat cahya nyan. Rupanya beudôh Nabi Isa geuék, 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 geuék ateueh bukét nyan. Watèe geuék ateueh bukét nyan geukalon lah, rupanya cahya putéh nyan aneuk batèe sineuk. Aneuk batèe raya. Geukalon ateueh aneuk batèe nyan. Teungoh neukalon-kalon ateueh batèe nyan, Allah geutanyong bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub gata? Na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen, ya Allah, hantom lôn kalon batèe dubnoe gleh cahya, ya Allah, dubnoe beudôh cahya, maken lôn pandang lagak laju-laju, ya Allah." Neukheun lé Allah Taala, "Na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh takjub lom, nyang leubeh aneh lom?" "Peureulèe, ya Allah." "Meunyoe peureulèe, ci kalon bupah ateueh batèe nyan." Watèe geupandang ateueh batèe nyan lé Nabi Isa, rupanya puam beukah dua batèe nyan. Teuplah dua batèe nyan. Watèe batèe teuplah dua, teunyata lam batèe nyan na ureueng di dalam. Ha, na ureueng lam batèe. Bak jaroe ureueng nyan, ureueng nyan teudong, bak jaroe ureueng nyan na tungkat, bak jaroe wie na boh anggor. Nabi Isa geutanyong bak ureueng nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ma ta'mal huna?" Peue neupeugah droeneuh inan lam batèe nyan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ta'budullah, lôn ibadat keupada Allah." "Droeneuh neuibadat nyoe, ma ta'kul, peue neupajoh lam batèe nyan?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan, nyoe uroe nyoe boh anggor geupeuteubiet lé Allah." Siat teuk meugantoe lom, siat teuk singoh meugantoe lom, sabe-sabe meugantoe-gantoe makanan nyang geubi keu lôn. "Ma tasyrub, peue neujieb?" "Nyoe bak tungkat nyoe pih iteubiet ié," kheun ureueng nyan. Rupanya bak tungkat nyan iteubiet makanan, iteubiet minuman. Masya Allah. Nyoe keuh nyang geujanji lé Tuhan. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rizki ditanggung lé Allah. Ya, neupatéh droeneuh. Hai. Aci neukalon hayeue teutanggong rezeki Tuhan. Meunyoe tapupok ngon akai, han nyambong. Rezeki nyang geubi Tuhan tapupok ngon akai han nyambong. Aci neukalon meunoe mi. Hai, keunoe neu. Cicak, cicak jiipa? Ha, jamok jiipa? Jeuet. Eumpeuen cicak puta? Jamok. Seudangkan jamok jeuet ipo, cicak han jeuet ipo. Meunyoe tapike ngon akai, sampoe kiamat meusineuk jamok han jiteumeung, sabab cicak han jeuet ipo. Ka nyo? Tapi watée geupeugét lé Allah Taala geutanggong rezeki, geubalek lé Tuhan. Kon cicak jak bak jamok, tapi jamok jak bak ci. Ya, jadi ipeurunoe bak rumoh sikula SD, cicak, cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk. Nyang trok soe? Peue cicak jak bak jamok, peue jamok trok bak cicak? Jamok. Datang seekor nyamuk, hap, hap, lalu ditangkap. Jamok ya jak bak cicak. Nga rezeki. Nyang keuneuk aneh buet Tuhan. Tanyoe na tom tajak u Jepang. Hana, tapi silop Jepang trok ka keunoe. Tanyoe na tom tajak u Inggris. Hana, gunci Inggris trok keunoe. Tanyoe na tom tajak Australia. Hana, boh manok trok lagak keunoe ucok geurundong. Tanyoe na tom tajak u Belanda. Hana, naleueng Belanda na lagak keunoe. Nyan neukalon macam geupeugét lé Tuhan. U Jawa hantom tajak, tapi asam Jawa trok ikirém keunoe. Meunyoe meunan geubalek lé Tuhan. Watée tsunami neukalon, aléh pané-pané kaphé ijak jak peugét rumoh keunoe u Aceh, jih jak keunoe kon tanyoe jak keudeh. Nyan ban rezeki geutanggong lé Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezekinya ada di tangan Allah. Apalagi geutanyoe manusia. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng lam bak lam batée bunoe, "Munzukum ta'budullah fi hazal hajat?" Pajan ka neuibadat droeneuh lam batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon ka lam aneuk batée. Teukeujot ureuëng nyan, masya Allah. Nabi Isa hana geutanyong lé bak ureuëng nyan, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén nyang leubeh hayeue bak ureuëng nyoe, ya Allah, nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah, 400 thon geuibadat lam aneuk batée? Ék na ureuëng laén nyang leubeh bak nyan, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Simalam umat Muhammad jiibadat bak malam nisfu Sya'ban, leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Nyan. Maka bunoe hai. Keunan geupeugah bunoe lé gurée bunoe. Seupôt hameh. Geuyue ba khanduri, karena beutateupeue malam Jumat nyoe nisfu Sya'ban. Ya, neukalon. Nyan beutateumeung ibadat bak malam nyan. Paleng ubeuet tabeuet Yasin lhée goe trok. Bak Yasin nyan teuk taniet, "Ya Allah, ya Tuhanku, ngon beureukat Yasin nyoe neubi, ya Allah, keu lôn beumudah rezeki nyang haleue, ya Allah." Nyan Yasin nyang peurtama, taniet beumudah rezeki nyang, supaya ngon rezeki haleue nyan ék taibadat. Nyang keudua, talakée bak Allah, "Ya Allah, Yasin nyang lôn baca nyoe neubi, ya Allah, beubeureukat umu, ya Allah." Umu beubeureukat, kon panyang bu. Bék lakée beupanyang umu, ya Allah. Lheueh panyang meuhu-hu umu, ibadat hana. Umu na umu 90 ka lagée haba bunoe tu. 90 thon ka umu. Hana tatuoh meupeugét, taba rumoh sakét, tiram thon, maté meusen. Ka geuramah-ramah i rumoh, tabeuet Yasin, hai maté. Hana tuoh meupeugét pih umu. Kok panyang umu? Nyang peunteng kon panyang umu, beubeureukat. Na tuoh beureukat ngon panyang? Nyan, ci neukalon, hai. Lagée rezeki keunan. Nyang geukheun rezeki beureukat, teungku, kon le rezeki. Na ureuëng peugah, "Alah, siat kabeh péng kah. Ikah na breueh siat kabeh, hana beureukat." Keu nyan beureukat. Beureukat meunoe jih, ci deungoe. Sidroe ureuëng geujak keureuja uroe nyoe meureumpok péng 200 ribée. 200 ribée nyan geubloe breueh saboh sak. Geucok 50 ribée geujak jok aneuëk bak dayah, geujak jok keu aneuëk bak dayah. 50 ribée nyan geubloe eungkot, geucok breueh geupuwoe u rumoh. Geupajoh bu, bu nyang geupajoh nyan itagun lé peurumoh geuh, peurumoh geuh na seumayang. Ipajoh lé aneuëk, aneuëk na seumayang. Geupajoh lé gobnyan na seumayang. Geujok keu aneuëk bak dayah iseumayang. Nyan 200 ribée nyan walau habéh lam siuroe nyan, tapi nyan kheueh rezeki nyang beureukat, manfaat. Itanyoe lheueh tamita péng, uroe nyoe meurumpok péng 2 miliar, teudong péng nyan 8 thon hana habéh péng nyan. Hana beureukat péng nyan. Péng 2 miliar nyan hana rhoh taba bak ibadat, tapi meunyoe rhoh péng nyan jok bak ibadat nyan beureukat, umu beureukat lagée nyan. Hai, bèk karu, ya. Bèk karu. Aci neukalon beureukat umu. Hai, Abuya Muda Wali di Aceh. Masya Allah, luar biasa ithée Teungku, di luwa nanggroe ithée. Abuya Muda Wali di Aceh, umu cukup muda mantong, jeuet keu ulama. Ulama hayeue that-that. Awai muda that umu Abuya ka meuninggai. Sang bèk salah lôn. Peue na lhèe peuet ploh seukian umu Abuya, sang meunurot seujarah meunan. Meuninggai. Tapi peue umat malém ureueng. Aci neukalon Zainuddin MZ, Teungku, kon cukup muda mantong. Dai seujuta umat, dudoe geupeumeuninggai Tuhan. Ha, beureukat umu geuh. Geucok ju lé Allah Taala, sai ka gèt-gèt, ureueng ka gèt-gèt nyan Teungku, ka paih geucok ju, bagah geucok. Geujok ureueng gèt-gèt akai bagah meuninggai. Ustaz UJ na neueu bak TV? Jefri Al-Bukhari Teungku. Lheueh taubat gobnyan geudakwah su geulagak, teungoh geujak dakwah malam geuwoe dakwah mupok lé tiang listrik, Teungku, ancô unda-unda meuninggai. Ya, meunan. Keujeuet ureueng ka gèt-gèt, Teungku, hana trép-trép. Abdul Somad, ya, Abdul Somad kan, ya? Nyang maju lawét nyoe, ya. Abdul Somad kok muda ureueng, ngon lôn sang tuha lôn. Abdul Somad muda that, tapi ahli peuet boh mazhab. Nyan belum teupeue droeneuh, hana panyang jih umu. Nyoe rahasia ben baba leupah. Hana panyang nyan. Nah, geucok cit pulang lé Tuhan nyan, neueu sai ka gèt-gèt maju, syup lé ka meuninggai Abdul Somad. Nyan lheueh Abdul Somad langsung Abdul, tak tenang até nyoe. Nyoe ka Abdul Muthalib lé, buku Abdul Wahid ju. Ka, meunyoe meunan itu namanya berkah. Ya, meunan dak niet berkah nggo. Ya, meunan. Jadi rupanya umat Muhammad pun ibadat niet, tapi pahala rayeuk geupeugah lé Allah Taala. Nyan, maka geupeugah lé Allah Taala, umat Muhammad simalam jiibadat malam nisfu Sya'ban leubeh gèt daripada ibadat ureueng bunoe 400 thon dalam batén. Peue lom keuleubehan malam nisfu Sya'ban, ci deungoe beu teuk. Ha, nyoe namiet ka geubu. Malam nisfu Sya'ban nyan Nabi tanyoe Teungku geubeudôh i rumoh teungoh malam geujak. Hana geupeugah peurumoh geuh. Nabi teungoh neuéh ngon Aisyah Teungku, ka teungoh malam di Siti Aisyah bak geubalek-balek siblah rak uneun, geutiek jaroe rak uneun hana meutheun sapat. Geubalek rak wie, geutiek rak wie hana meutheun sapat. Barokon teuh geubalek, meunoe ban geubalek cit ka keunong Nabi sampéng. Teuh keunong Nabi geupeuduek ju jaroe bak dada Nabi. Teuh keunong dada Nabi Teungku leupie lagèe meuculok jaroe lam kulkas Siti Aisyah. Nyan ban leupie dada lakoe geuh, leupie dada Aisyah. Nyan ban dada Nabi Teungku. Geutanyoe dicok geurundong teuh teutiek jaroe malam teuh keunong dada lakoe lagèe bak keuneuk pot buet meuramah. Tu'um gudum-gudum. Hai buet uroe geujak kuh neuheun peue dayang man dada. Tu'um dada kurang teuh tapeuduek bak manok Teungku kon siteungoh matang, cit lewat matang ho gurgoe trok. Bak satiap paléh piôh. Angoh bak manok, nyan tu tu'um dada. Peulom rukok, rukok gudang garam geupiôh ngon batuk geuh ku, ku, ku malam peue dayang dada, masya Allah. Nyan ban. Siti Aisyah malam nyan bak geubalek-balek, geutiek jaroe rak uneun hana meutheun Nabi, rak wie hana meutheun, preuk teukeujot. Ban geukalon, ka hana Nabi. Ban hana Nabi geuplueng ju keudeh bak meuseujid, kareuna rumoh Nabi cit sampéng meuseujid tu. Piak jingok lam meuseujid, rupanya Nabi asai hana i rumoh barokon u meuseujid tu. Nyang keujeuet i Aisyah teugadôh Nabi mangat u meuseujid juga agak-agak kalon. Teugadôh lakoe tanyoe Teungku taplueng meuseujid, hana peue dayang teungoh malam uroe Jumat tong jak. Lakoe tanyoe bak binéh laôt keudeh dak teutot, bak wifi pat nyang na geuh nyan, bak pulsa nyan insya Allah na geuh inan. Ha, rupanya di Siti Aisyah kalon lam meuseujid pih hana geudong teuk, ho dak eu ho geujak Nabi hantom keujadian lagèe nyan. Geudong teuk lam seupôt buta nyan. Adak meusangkira tanyoe Teungku ka roh jeubiet su teusikrek roh takheun meunoe. Hai meusti tanyoe ban ta-eu lakoe teuh sab ban tatiek jaroe teungoh malam rak uneun, tatiek jaroe rak wie ban ta-eu wie uneun hana. Kan? Preuk jaga teuh. Ban ta-eu ho. Nyang pasti roh tadong bak babah pintoe roh takheun meunoe. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi di tengah malam yang sunyi. Atau takheun meunoe lom, harus ke mana lagi kini aku mencari dia kekasih hati, peue ka icok lé peulisi. Lakoe tanyoe di bagian peubloe-peubloe sampai keudroe, geupuang lam beugantoe peulisi. Kadang-kadang beugantoe peulisi dak teutap hana di deh. Rupanya Siti Aisyah teuingat goh tajak malam seupôt, seupôt that-that, sente pitan jameun nyan ka keutingat goh. Oh man, bah tajak bak Siti Fatimah. Rupanya Fatimah aneuk Nabi, teungku peurumoh Saidina Ali. Nabi sering curhat keunan. Beudôh Siti Fatimah teungoh malam nyan meugeujak teuh. Hana tajam-tajam geujak sabab seupôt that. Dan ureueng inong awai teungku hana tajam teugeujak. Adak ureueng inong Aceh jameun han geubi jak tajam. Watèe geuneuk jak tajam han geubi rayeuk langkah. Maka ureueng inong Aceh jameun han geubi lingkeue lueng, lueng-lueng nyang model 50 senti nyan, di teungoh han geubi lingkeue, teungku, nyan ureueng inong awai. Ureueng inong lawét nyoe irigasi keudroe. Jak aju bacut-bacut. Rupanya teungoh geujak nyan trok bak rumoh Siti Fatimah, geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Beudôh Siti Fatimah geujak, laju geubuka pintoe. "Waalaikumsalam. Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geukheun lé Siti Aisyah, "Na geujak ayah keunoe?" "Hana, ayah kan ngon droeneuh, Bunda." "Nyang keu ka gadôh." "Kok gadôh?" "Nyang keu ho. Maka kujak keunoe." Ka keutingat Fatimah, oh ma, ka peugah Saidina Ali, "Ali, Ali, Ali, neubeudôh." Beudôh Saidina Ali, "Ada apa, Fatimah?" "Ayah ka gadôh." "Ka gadôh, ho geujak?" "Ho, mipak bunda-bunda i luwa." Beudôh Saidina Ali peugah Hasan Husin, "Beudôh, beudôh, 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 aneuk meutuah, beudôh, beudôh, Abu Cik ka gadôh." Beudôh teuk kheun Saidina Ali, "Cit jak seutôt bak meuseujid." Geuseuôt lé Aisyah, "Bak meuseujid hana payah seutôt, ka lôn jak eu hana." Kheun Saidina Ali, "Meunyoe hana, ikut deh bak binéh bukét jih tajak. Hideh kana hini na kuburan, mungken Nabi keudeh bak binéh bukét jih geujak. Beujak deh tajak." Beudôh jak deh. Ha, nyang Fatimah jak. Sampéng nyan Aisyah. Nyan likot nyoe baru Hasan Husin. Nyoe hana rayeuk su teumpat sabab aneuk miet. Likot nyan baru. Nyoe Saidina Ali, nyoe Saidina Ali. Han meusuji ngat ka tu'oh keuadaan ureueng. Saidina Ali nyan tan-tan teubayang tu raya juga ureueng pasti meunan su teumpat. Meunyoe Saidina Ali su teumpat. Ha, nyan Upin dan Ipin. Panyang jak ju lam seupôt nyan, kutroh bak binéh bukét, geukalon na cahya mirah, hu, meujeureulah di lagak cahya. Teunyata Nabi tanyoe lam seupôt meucahya. Geuseuôt lé ureueng inong nyang na dicok geureundong, "Adak pruet lakoe lôn pih meucahya teungku." Kok meucahya, pakai sente ulèe malam jak lhôh biang. Hai, dak meudawa, meunyoe nyan meudawa cok miet-miet keudroe lôn kuawoe. Nyoe hana pakai sente ulèe, Nabi tanyoe bercahaya. Rupanya Nabi tanyoe ban troh keunan cit beutôi Nabi tanyoe bak binéh bukét. Nabi teungoh neusujud, sujud Nabi. Watèe sujud Nabi, Nabi teungoh neuklik rupanya, neumeudoa keu geutanyoe mandum. Peue tan neukheun lé Nabi dalam sujud, "Ya Allah, umat-umat lôn, ya Allah. In tu'azzibhum fa innahum ibaduka. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat-umat lôn, in tu'azzibhum, jika Engkau azab mereka, fa innahum ibaduka, mereka adalah hamba-Mu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon awaknyan, ya Allah, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Nabi ie mata ro bulut bajèe teungoh geuklik geulakèe amphon keu geutanyoe, geulakèe meu'ah, geupeuamphon tanyoe bak Allah. Rupanya beudôh Saidina Ali, geubeudôh ureueng nyoe mandum geumat Nabi geutanyong, "Ya Rasulullah, peue buet droeneuh teungoh malam keunoe? Hék kamoe seutôt." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail." Ka trok Jibril bak lôn. Neukheun lé Jibril, "Muhammad, kum, bangun." Nyan geupeugah Nabi tanyoe paih malam nisfu "Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama," angkat dua tangan dan kepalamu ke langit. Artinya Nabi geuyue meudoa, wasalli, seumayang, geuyue seumayang Nabi tanyoe dan geuyue meudoa. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah ya Jibril?" Peue malam, malam nyoe Jibril teungoh malam tapeugah lom? Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun tuftahu fiha abwabus sama." Malam ini malam dibukakan segala pintu langit. Ban tujoh lapéh pintu langit terbuka lebar. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i. Allah mengampunkan dosa umat-umatmu. Nyan, malam nisfu Sya'ban, Allah geupeuamphon dosa umat Muhammad.